Kaninong damit to? Kay Bunbun ata eh, di ba? Naging girl lalo ka, oh. Give me, baby. Naong sa nalibang? Uy! Budlot lang si mood mo. Uy! Huwag mo nang paggupitan to, be. Sayang yung buhok mo, eh. Ah, no. Dirty. No, no, no. Hi. No, dirty. Kulit, ah. Nak, nak.